Усӑ курнӑ батарейкӑсене нумайӑшӗ ҫӳп-ҫап витрине е урама кӑларса пӑрахать. Унти сиенлӗ япаласем ҫинчен вара тавралӑха, ҫын сывлӑхне витӗм кӳреҫҫӗ. Сӑмахран, пӗр батарейка 400 литр шыва тата 20 тӑваткал метр тӑпрана варалать. Ҫакна шута илсе ҫӗртме уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Шупашкарта ача-пӑчапа ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗнче усӑ курнӑ батарейкӑсене пуҫтараҫҫӗ. Экологи акцине Пӗтӗм тӗнчери ҫут ҫанталӑк кунне халалланӑ. Усӑ курнӑ батарейкӑсене ирхи 10 сехет ҫурӑран пуҫласа 15 сехетчен йышӑнӗҫ. Кунашкал акци тӗп хулара юлашки хут ака уйӑхӗнче иртнӗ. Ун чухне йӗркелӳҫӗсем 100 килограма яхӑн батарейка пуҫтарнӑ.